حي على الصلاة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. N baadiŋolu, ŋa Ala tentu subhana, daafeŋolu bee Maarii. N be seedeyaa la ko a dammaa lem batoo to. N be seedeyaa la ko a dammaa a la mansayaa to. N be a daani la kiisoo la aniŋ neemoo, a ye a ke n na nabiyomoo ye, muŋ keta Muhammad ti, Abdullahi dimmaa, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ moo-wo-moo bulata a sinfaa nooma fo janniŋ yawmal qiyama. Wo bee koolaa, luntaŋo fele, a ye a la fudoo cika, sambe a be a jindi la, muŋ keta sunkaroo ti. N be a bendu la ɲaamiŋ, foloo foloo, al ilmu qabla al qawli wal amal. Wo le mu londoo ti, ka miŋ ɲini, ka sunkaroo loŋ, muŋ ne mu sunkaroo ti. Londoo. Janniŋ i be duŋ na kuu wo kuu to, a ka tara i ye londoo tambindi jee. Ali a loŋ muŋ ne mu ɲiŋ karoo ti. Ali a loŋ muŋ ne ye a tinna n ka ɲiŋ karoo suŋ. Ali a loŋ neema miŋ be ɲiŋ karoo kono. Ali a loŋ miŋ ka suŋo jankundi, ali a loŋ miŋ ka suŋo lanjuru, a ka a tiɲaa. Ala subhanahu wa ta'ala be lafiriŋ, niŋ n be a batu la, ŋa a batu londi koyoo kaŋ. A kana a ke ko ŋa a je moo jamaa ka a baara teŋ, walla ŋa a miira ko a ka ke teŋ ne. Ala subhanahu wa ta'ala a maŋ lafi ŋa batu ke ŋa a laa londintaŋo kaŋ. Wo le ye a tinna Kiilaa alayhi salatu wassalam ye a kii. Bari janniŋ Kiilaa alayhi salatu wassalam, annabiyomoolu minnu naata, kiilaariyaamoolu minnu naata, i bee naata puru ka n karandi diinoo la. Niŋ a maŋ ke wo ti nuŋ, dennu itolu maŋ jari ye naa. Bari niŋ i ye a je Ala subhanahu wa ta'ala a ye i kii puru i se joŋolu karandi. Ali a loŋ ko moo-wo-moo maŋ kisikisiroo ke ɲiŋ suŋo la, i maŋ a ke keeɲaa la muŋ ye a loŋ ko Ala lafita a la wo ɲaama, a loŋ ko Ala te a muta la i ye. Muŋ ne ye a tinna? I foota sartoo la. Sartoo mu miŋ ti, i maŋ a laa londi koyoo kaŋ. Ala ko, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. A ko a loŋ, fa'lam, lonnaalu ko a ye a dati niŋ londoo la. I si a loŋ ko batu feŋ te keriŋ tooɲaa kaŋ, niŋ a maŋ ke Ala ti, i ye wo loŋ, wo le mu i ye diinoo loŋ. I ka Ala batu ɲaamiŋ, i ye wo loŋ. Niŋ i maŋ a loŋ, i ka a ke i kunfee, a loŋ ko Ala te a muta la i ye. Aduŋ suŋo, wallahi a dimita wo ti. I ye i la domoroo tu jee, i ye i la jiyo tu jee, wo koolaa i maŋ naa joo soto Ala yaa. Alamaa Ala ye n tanka wo ma. Niŋ i lafita i ye joo soto Ala yaa subhana, a ka tara i ye a loŋ. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Wo koolaa, wastaghfir li dhanbik. Wo le mu baaroo ti. I be loŋo le ke la, wo koolaa i ye naa i ye a baara. Feŋ wo feŋ, ŋa i daani Ala kamma, kana duŋ jee, a ye a tara i maŋ londoo tambindi jee. Kisikisiroo ke, walillahi alhamdu. Kiilaa alayhi salatu wassalam, hadiisoo miŋ ye a loŋ ko ali bee, ali ka a moyi le. Lonnaalu ye nafaa jamaa bondi jee. Wo le mu wo kewoo ti miŋ dunta Kiilaa alayhi salatu wassalam na jaameŋo to, a salita. Ate be jikiriŋ ko ate salita. Ate be jikiriŋ ko a ye Ala soto. Saloo koolaa a naata Kiilaa kontoŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ye a joo kontondiroo la, a ko a ye ko muru, i ye sali, ite maŋ sali. Lonnaalu ko a juubee, a ye a la saloo bee le boyi. A maŋ a fo a ye i la junuboo walla i la baraajoo, i ye miŋ soto ɲiŋ saloo kono, a naasita. A maŋ wo fo a ye. Bari a ye ɲiŋ ne fo a ye ko, irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Muru i ye sali, ite maŋ sali. Kewo muruta a la wo sali kiliŋo seyiŋ kaŋ, a naata kiilaa kontoŋ, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa joo a ko a ye ko muru i ye sali, ite maŋ sali. Saayiŋ kaminto ko a la wo mammaŋo bee saloo nteŋ. Ntolu ɲaakoto a si ke saloo ti, bari Ala subhanahu wa ta'ala fee a maŋ ke saloo ti. Ali ye a loŋ muŋ ne ye a tinna? Abada Allaha bi ghayri ilm. A ye Ala batu a maŋ a laa londoo kaŋ. N baadiŋolu, ka bo bii la, ɲiŋ kumakaŋo moyiriŋ koolaa, a kata niŋ i be Ala batu la, a ye tara looriŋ dalil koyoo kaŋ. Wo tumoo le kewo, kiilaa alayhi salatu wassalam ye a murundi kotenke siiɲaa saba, ndaaniŋ jaŋo a loota a tilinta kiilaa ye alayhi salatu wassalam, a ko a ye ko i ye n je ɲaamiŋ, n maŋ sali koteŋ loŋ, niŋ a maŋ ke ɲiŋ keeɲaa ti ŋa miŋ ke i ɲaa la, Dukare n karandi. Wo kamma la ustaadoolu waliŋ ye i karandi suŋo la, muŋ ne ka suŋo tiɲaa, muŋ ne ka suŋo lanjuru, muŋ ne ka suŋo jankundi, muŋ ne ka a baraajoo kuliyandi, i ɲanta a bee loŋ na. Niŋ wo nteŋ ite la suŋo, a si ke konkoo kenseŋo ti, Alamaa Ala ye n tanka a la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ŋa Ala tentu kotenke subhana, n be salli la a la kiilaa ma, miŋ keta Muhammad Abdullahi dimmaa, aniŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ yawmal qiyama. Kuu fulanjaŋo londoo koolaa, n be sunkaroo bendu la miŋ na, wo le mu ŋa ke kiliŋ ti. Gambiya dooyaata wo ti. Bii doolu ye suŋ, doolu be domoroo la. Bii doolu be sundiŋ, doolu be domoroo la. I ko saama le mu suŋo ti. Gambiya dooyaata wo ti le. Ala a ye n kili ŋa ke kiliŋ ti. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ye n kili ŋa ke kiliŋ ti. Ali ŋa soŋ ŋa ke kiliŋ ti. Anduŋ wo te ke noo la fo n bee ŋa soŋ almaami kiliŋ na. Bankoo kaŋ almaami fula te tara noo la jaŋ. Sibiri Saame Kansul doo bi jee, miŋ keta Sibiri Saame Kansul foloo ti. I ye doo fanaŋ soto, i ka a fo Sibiri Saame Kansul Jadid. Kutamaa. A te taa noo, n te ke la noo kiliŋ ti abadan. N na ɲiŋ jaamaŋo niŋ ŋa imam fula soto, n na mimbaroo bi jaŋ, doo la mimbaroo bi jana, n te ɲoo moyi la. A si ke coocoo kenseŋo ti aniŋ fitinoo. N be bankoo miŋ kaŋ, niŋ i ko president fula le bi jaŋ, ali bee ye impasse kala muta le. Kabiriŋ doo ko ate le bi jee, ɲiŋ doo ko nte le be naa sii la. Bankoo bee dunta ɲoo kono. Doolu funtita i wudaayita. Rawdatul Majalis, n be kili la, n bee ŋa kafu Sibiri Saame Kansuloo miŋ ye a loŋ ko Alhaji Sheikh Isa Fode Dabo la ɲaatonkayaa, ŋa a maakoyi. I si a je bankoo bee si suŋ ɲoo la. Bee. Ɲiŋ ne mu diinoo ti. Muŋ ne ye a tinna ŋa itolu coodi, baawo mansakundaa, miŋ ye a loŋ ko Ala, a ye n na kuwo taa, a ye a karafa wolu ma. Mansakundaa le be marariŋ n na kuwolu. Ala ye a dii mansakundaa la. A ye miŋ suutee, wo le mu wo Sibiri Islamic Council miŋ be Kanifing, GRTS daal. Sheikh Lamin Touré tarta nuŋ, Muhammad Lamin Touré, a tarta nuŋ ka dinkiraa ɲiŋ ɲaatonkayaa, a la waatoo banta, saayiŋ i ye a cika i ye a dii a Sheikh Isa Fode Dabo la. Ali ŋa n na radioolu mala, niŋ ŋa kankulaaroo moyi ko saama mu suŋo le ti, ŋa suŋ. Niŋ ŋa suŋ fo a la labaŋ dulaa, ŋa radio mala, ŋa tele mala. I ko saama le mu saloo ti, ŋa sali. N maŋ a miira dahaa bi jee miŋ warata ɲiŋ dahaa ti. Niŋ mistake bi jee, tana bi jee, Ala te ite ɲininkaa la, a te nte ɲininkaa la, a be ɲaatonkoolu le ɲininkaa la. Anduŋ wallahi mistake ti jee. Wallahi mistake ti jee. Niŋ mistake-o be jee, ntolu kundiŋolu, m be n na samatoo duŋ na, ŋa taa ŋa i waliŋ, ŋa i kacandi. Bari wallahi mistake ti jee. Abadan, mistake ti jee. Niŋ i ko Makka ye karoo je, Makka ye karoo je. Woto Gambia jaŋ be suŋ na le, baawo Makka ye karoo je. Muŋ ne mu junuboo ti jee? Muŋ ne? Niŋ i ye i ɲininkaa, a fo n ye muŋ ne mu problème-o ti. Niŋ i ko n ye haa, niŋ Makka maŋ ke waati kiliŋ ti, n si a fo i ye haa. Bari bii, m be jumoo le kono, itolu fanaŋ be jumoo le kono. I ye jumoo sali, janniŋ ntolu ka jumoo sali. M be jumoo le kono. Niŋ ŋa i ɲininkaa, niŋ Kiilaa alayhi salatu wassalam be baluriŋ bii, a be Madina, a be Makka, a be Saudi bankoo kaŋ, i ye a loŋ a be tara la wo to. Baawo jee le mu a yaa ti. Televisionolu ye a funtindi, satellite ye a funtindi ko Kiilaa alayhi salatu wassalam hayinaŋ a be naafil saloo la, saama a be suŋ na. Ite be ke la ɲaadii? Fo hani saayiŋ i be a fo la ko hani, nte be saama le batu la, bii wo nte. Ala kulli hal, ntolu te ali ketu la. Miŋ mu tooɲaa ti, m be wo le fo la. N ka taa daŋo. Ŋa miŋ karaŋ kitaaboo to, m be wo le fo la, n te ali nakari la. N te ali nakari la de. Niŋ Gambia bee kambenta ko Mansakunda aniŋ Sibiri Islamic Council lonnaalu, i kambenta ko ntolu te moo fele la karoo la, karoo la. N te moo juubee la, m be n na bankoo le juubee la, a banta. Niŋ ŋa a je, m be suŋ na. Niŋ m maŋ a je, n si a timmandi 13 la. A beteyaata. Woto hani Makka ye a je, ntolu te suŋ na. Hani Senegal ye a je, n te suŋ na. Muŋ ne ye a tinna? Pour niŋ n na moolu ye ke kaŋ kiliŋ ti. Banta. Bari saayiŋ Mansakunda ye Sibiri Islamic Council suutee le, a sonta landiroo la, miŋ ye a loŋ ko i ye a landi ko niŋ Gambia niŋ ŋa a je jaŋ, m be suŋ na le. M be kankulaaroo dii la ko karoo jeta Gambia kono jaŋ. Niŋ a maŋ je jaŋ, dandaŋo la, Senegal, Mali, Bissau, niŋ i ye a je, m be suŋ na le, wolu la jeeroo le. Niŋ a maŋ je fanaŋ, niŋ kibaaroo bota Makka ko i ye a je le, woto m be suŋ na le. Muŋ ne mu problème-o ti? A waajibiyaata karannaalu bee ma. Hani niŋ a tara ite maŋ wo miiroo support de, karaŋo lem, karaŋ kuwo lem. I si a je ko daliiloolu maŋ ɲiŋ bambandi. I ɲaŋ na wo kumoo landi la, i ye bula Supreme Islamic Council nooma, niŋ i sunta, i ye moolu yaamari i ye suŋ, niŋ i salita, i ye moolu yaamari i ye sali. Ɲiŋ ne be n ke la kiliŋ ti. Niŋ ŋa ɲaatonkoo tambindi, ali ŋa bula a nooma. Wallahi, ka ɲaatonkoolu fese-fese, ka ɲaatonkoolu la ŋayiboo landi kene to, a buka feŋ wuluu niŋ a maŋ ke fitinoo ti. Ali a kalamuta wo ɲaama. Niŋ n lafita ŋa ke keŋ kiliŋ ti, m be miŋ ke la wo le mu ŋa bambu n na lonnaalu kooma. Saama mu suŋo le ti, m bee ŋa n na suuroo parendi, saama ŋa suŋ. Niŋ n taata fo labaŋ dulaa to, saama le mu saloo ti, m bee ŋa pare pour ka taa sali keeraa to. Alamaa Ala ye n niŋ ali so mantaa beŋo la. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا من الفائزين واجعلنا من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.